Ndaipóri trabajo. Lago yo caso amarito, apytáma acá en mi casa, ya se acabó el coquito y las cuentas que no esperan, todo el día llamativo, tapaboca obligatorio y ni un peso en mi bolsillo. Akyhyje yo del virus, no me muevo de mi casa, plancho, barro y cocino. El encierro, cuarentena, apytyvõ yo me inscribo, quiero en la lista mi nombre ver yo. Yo no me doy por vencido. Yo también quiero un subsidio. Tiene que valer la pena esperar y esperar y esperar ese giro. Quiero tete con pancito. No me canso, no me rindo, también quiero el subsidio. Lo mitã, morena ha kumanda mboriahúinte oje'u. Nande ayrapia la iko la calle nde jaguani. Michĩ mba'e ha nde ndénte la epo'oputea ha nde ho'u nde ejapói. Frena ha nde guegue cuanto karai ajeno aña epo'ombojáva ne añamemby. Estúpida oikóva. Ndarei la ne hermano ha ne hermana kuéra ikuerái nde hegui. Nde itavýva, nde itavýva reikóva, eikóva cállere. Ha ndéiko mba'e la eréta cuánto Ortega kue. Eso para toda la chica, escuchen para toda la chica. A nivel la ya pe la siempre sino hacer pero la pepiro pe che pendu. Da pe che ya no la pende pinda pe pe y te la pende pinda hakuái hasy lo que no la pende pinda. A nivel pepiro pe ati che vendu la wow, pero qué cabello tiene, qué hermoso ojo tiene, ay wow, pero qué pecho, qué músculo, qué físico a nivel pe che pe ti pendu. Da pe che ya no la pende pinda pe. Da pe che kutumo la lega no. Chéngo la che letra ojepéma, yo soy el único. A nivel la PRC, wow, pero qué gusto va a ser así dormir con su expectorante así sin camisa y desnuda así encima de su expectorante, ay wow, a nivel PRC se venduba. A nivel TPC, a la a nivel PRC, la, ay, yo quiero que me regale ese cabello que tú tienes, me encanta el color de ese cabello, PRC, la esto es de María, ¿entienden? Jessica, ¿entiendes? Esto es de María, la cabello, la amarillo de la cabello es de María, ¿entiendes? Aviso para todas las chicas, así que no vayan a decir otra vez así, ay, que quiero que me regale ese expectorante, wow, a mi preti pesa vendupa. Aviso para todas las chicas, ¿entienden? No me piropen, soy caro. Ma, mba'éiko? Máiko? Mba'éiko? Máiko ndejukáta? Máiko? Mba'éiko? Máiko ndejukáta? Mba'éiko? Máiko? Amoingéta ko nde ajuragui hína la casa. Otro vez ya va, che tembo ko'ã, sa, mira sa che pyhã jokapate sa, va. Pende jukapáta ve flaki flaki nunga sa. Che tembo sa. Plata igual. Oho. De los perros anina pe pe envían pende estado pe moĩ viernes, hoy se chupa, hoy comenzamos con todo el fin de semana, hendýina, hakúina, después la plata. Le peme. Pero nendúa, tema le callá. Eupata la de sueldo mi. ¡Viene, loco! Para vos, amigo o amiga, que decís que soy valle por hablar guaraní, y para todos aquellos que quizás piensen lo mismo, porque no falta y boila y tabuda, déjame decirte que mba'eichagua paraguayo pionde nereñe'ẽ guaraní. Porque para mí creo que existen cuatro tipos de paraguayos. Los que hablan fluidamente guaraní, los que hablan el yopará como yo, Los que no hablan pero entienden y los que no hablan ni mierda y se pasan tirando mierda al guaraní. Y déjenme decirle, gente, que se están tirando mierda a ustedes mismos, porque no hay nada que nos identifique más como paraguayos que el guaraní. Y creo que por lo menos mínimamente el guaraní se merece respeto. Y amigo, amiga, si con esto no entendiste, eike nde revikuápe. Aháta ne hendápe. Ko'ág̃a no hay caso, ehendúma oĩna. Akétama che, chau che. No, no, no. Peichaiténte. Peichaiténte che jopy. Amasado eso. Iporã ko ha chéve ni chichiguy ndachejarai la. Oiko eso, pues ko péa la ja'u ore ko ore po roñohẽmba pe otro alcohol. Ndoikói upe. Ndoikói. Nokomonéi na, nekomonéi térã nde po ni nde py omyakỹpy. Nde nde tepy la ipohãnoa. Nde tepy la ipohãnoa. Ndéko ndaha'éi médico. Ha'e. Ah, me, mba'éicha? Heta mba'e che aikuaa la pohãio la. Me, upéicha ko oikóta. Calle 6000 pe nde topa. Quédense en casa. Ñuhã campaña la ne marcante che mosaingo guyráre ogue. Ndokuñakuéra ne moerapáma ne mainumby ndaje omanoite. Ya rentregama che ne bandera ne pytasãre marẽkuaru. Si nde jurúpe ndéma ko'ág̃a kupavala kacha nde raku. Ake péa lo mitã. Ajaháta umi machete'ína ombojavýta ombo'éta ne kasóna ichigua ndéve. Eikuaa hag̃ua mba'épa lo que lo que. Ñembotavytei osẽ. Ha pende arroyo tupa ne isopo. Ne arroyo hu'ũ mamóne che. Oñe'ẽ mba'e, o sea, todos los días, o sea, ese, ah, te vi kuña putai. Práctica, o sea. Se acuerda, o sea, jeha una uno Ani ema kana ubi se, ne uti hasta, o sea. Inútil che rombopotĩ tuicha. Mba'e nemombo'e la upéva. Pene machete'i hína ha rovapete jovái guive. Arreo ajura po'i mboirekaha hikuái. Ajura ky'a che abuela horkõ. Ta'ýicha hikuái. Dios ma che ndaikuaái la nde eikoha tayrõ. Ave ajuhumi ko'ápe Misiones-pe che ave estancia-pe la Cerro Copaá, había sido ko'ápe oñeñongatúina la Cerro Copaá. Agueraháta chupekuéra hakuéra ovisetýta tapeku'áre aity áre la ikopaá. Ahí che amombyry aju ajuhu la Cerro-pe la ikopaá che.